Karbi Anglong ni kali ni lami kunci ni sampai Langkajan ahokpet ke lahelo. Bedak last last school kan dai la. Chedokoklo apot lasi labangso kepachokji aphansi ilitum kachingvailo apot lasi longle kipi abangke kangton ponji aphansi pini labangso amei along ta cheparai pon. Nanglitum arong akeduk kesung pipilo, tovar, me, lang, current, network? Nelitum arong akesung pulo tangte lake non tovar abangke nangpasur nangpasur bomlo, ta komantu tong patang ne labang neli ta chini kedolo, anparta me ta ave lapen lang abangke ring abang hini kethom do kedo, puvoiphit tame ko-an ma keduk nangji laso nukang avedet, mala kreng apor lo pote kethep lason do. Anparta school abangke LP school isi do, lapen medical sub center lason abangke avetin la. Lasi lahai aphuthak tame council atum nanglang pon asonte itum lam sose ning karongji. Ningkan ko-an bak dolo ladak kaboche tang? Ilitum laso ning, laso arong ke ningkan phokep ra kethom bak do. Akehai Litsong Rongphar, alangliphan bositame rat athengno chepachini aphansi neli chiningri-iklo. Lapen alanglitum ke choche junje ni. Ngi puthot council pen chingki chethan chingki cheparai-ikpo. Lapen ajak abangke survey abang ta klemtang-et-elang pusi pu. Lasi survey keklemtang-et-elang pulote pini pi pusi la-an kanglen arlo. Pini akehai CEM akehai ta pini alangli konat kedo ke. Pini pupo EM akehai pini Madhuram Lekthe akehai ta pini alangli abangke nithom aphi abangke alangli abang hala ta kardom vek amondir abang hadak abangke tharle nanglelang pusi kekhangdun. Ta lapu kopine Rongker ilitum Karbi atum adovan tangho, kopine masjid tangho, kopine church tangho, kopine anamghor tangho, lahai abangke ikuvet pensi alangtum patong phin tame mondir katharle ahut abang halaso si alangli arjapon thip. Lasi alangli nithom niphli nangji laso aphi tharle pu pu kaningje abang pini alangli dak kangsamri konatlo. Lasi amutpi abangke lake dak neli nivet le kaningje chok kali, neli ason athaksi pini asuri armung havar ingkoi ra throk ara jongsi aseng tongvet ningjelo pulo tangte kechokchedet keplengplede alam ta ave, kechunchede alam ta ave. Pini dak border alam kinoi, longle nangkepet alam kinoi, aron re pen kedo alam kinoi, pini pirthe sonsuri alam kinoi ta jongsi aseng tong isivetlo pulo tangte itum abangke kachipu kachejongre alam ta ave. The amutpi abangke laso kachesong ke longle kachesong apotsi ladak abangke amutpi abangke la kadokave along ta arpu kedo lapen kenangsot karjap nangpo atum saisi lo ke hala kadokave chichini-etlo si halaso atengsi patir pipon thip nangpo, patir piponlo pulote keplengplede alam ta ave lapen kechunchede alam ta ave. Lasi non sorkar atum ahin pen koso angdengsi keklem hala abangke isi isi klem ponbom ta halaso keklem kedam ateng abang ning sam ponpelang. Klem nanglang. Lasi halaso keklem patir pima, patir pima jongsi patir pipi pule rat atum pen kachesong apangdang rape aphan chesik meket pen kedo aphansi pachini thu-iklo. Athe halaso along abangke pini nelitum inutvet chesong vong pen le kechok kali, nelitum arjap vong pen le kechok kali, anuttin ta arjap rape atum lo ansi plengji halalo. Ethe alam kejutsi abang lalo, council asor mate la ajakong atum aphan ketharle nang pusi lake puvek pu lapen abatai pai pubomlo. Setame la border kedo arat atum aphan la longle kekhang aphan nangli pen pisi pere kangji. Kali ladak abangke la border kedo arat atum pen konane konake lasi methang alongsi kechokche do pulo ke. Anuttin mat kali, ta ajak atum ladak kechokche do abangke aron ave pu theklor ta rat atum abangke longle nangthilo pubom ta list ta methangsi pibom. Longle nangthilo pubom ta methangsi longle chejorbom. Longle nangthilo pubom, longle ta methangsi chepekbom mane kechokche komatlo. Lasi sorkar atum konane kechokche dokok pusi lapen anpar kechokche abangke rat along ta laso kechokche kethedung do. Apotsi arnisi ta rat amei pi along ta ajak alam abang rengdeng ponlo cheparai ponlo. Jongsi longle, jongsi pi aron pi longle lapen pipelo pu theklor chinilo ta pidet pen halaso longle ke lake rat alongle si manpo. Lasi laso abangke dak tebok terar arat atum si la abangke longle ta konatsi lason aron re pen kepe kipi hala abangke rat atum si la abangke parisim thip nangpo, rat atum si chedeng thip nangpo, lapen konane jongsi lapuson longle kejor kanghu kipi kanghu dobom hala ke rat atum si akangsai tame kabisar tame padopon thukok nangpo. Lasi halaso atengsi rat do-an achekroilo, rat atum chekroi sar, Karbi arat deng sar ateng alamthe lo, sonthotsi pini Langkaijan along ta laso atengsi lam abang cheparai ponlo halalo. Amutpi abangke nelitum ladak kevang pen ke ning duk talo lapen kamanghu talo. Te Karbi Anglong abang la-an kethe, la-an kangjang a-Karbi Anglong abang non abangke nangjutkok ason si theklong, kaita hangbom lama lapu. Langkaijan ahin abang nelitum abangke nanghumri o-e lang, te dak Langkaijan arat dak la, rong 15 arat atum chingrumlo, laso arat atum si jasemet pet ladak la longle phelang bang nangkepet, bang nangkacherai, bang nangkethi, bang nangkelangrem, lahai aphuthak apot birta nangpisi nelitum dak nangkahumri aphan vanglo. Lasi amutpi ladak abang longlanglo, non nelitum ladak konat ma kedo ke la non nelitum aphi abang lake school dolo, ladak abang aphrang abangke ningkan 30, ningkan 20 aphrang ke ladak abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen nangpatir bibon si labangke Sarke-et Bey Arong LP School ladak. Ta non abangke ladak pen Karbi Anglong ladak nangkeparlo, ladak pen kilometer 10 bak ke ha Karbi Anglong si nanglut choklo ladak abang. Non dak pen kilometer 10 bak ha Karbi Anglong nanglut choklo, la kilometer 10 angbong an abangke ladak abangke keche kebe aso atum si angkangpi abangke bang si longle nangcherai thiplo, bang si nangdo thiplo. Lasi laso abirta kelong si nangkahumri aphan lasi jasemet pet ladak kevang non abangke ning keduk katherak lapen ning kejangje. Pini council kachari atum, pini council anghoi kangni atum, longle phelang keraiji, khei keraiji, ekhei keraiji pu kacheparo kap pen pini council anghoi kangni atum pini ladak abang non anta laso demarcation abang alangtum pa-fix thekthe pen, pathir thekthe pen, bang keche kebe aso angkangpi nangpecherai thip achiri pharo pharo longle abang katiki labang, kopusi laso abang kapaklem longde lapen pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta anjongsi cheharjak thekthelang pulo tangte, alanglitum netum asonthot Team Karbi Anglong keme ke athir thelo avelo pu laso kachejongmong kachipu bom hala abangke, netum karju abang si hala abangke, konane ke karju ai asonsi manthurong non abangke. Amutpi abangke, non dak pen langnang pulo tovar arvi ar-e abangke, ladak Karbi Anglong arat atum ta ladak nanghumri tame, non langnang pulo tangte, lapu Langkaijan, lapu Hojai district ta lo, pu langnang pulote ha lapu la Taradubi ta lo, pu langnang pulote ha Baithalangso ta lo, pu ha angkangpi ilitum a-border area along an abangke nahok ta lapusi chiri kilometer 10, 15, 20, 30 an ke lapusi nanglut-et saiselo. Non jongsi langnang pulote 10,334 square kilometer ta laso longle tang non ke ave thudetlo ma pu ateng lo non pu la-an nangkelut ke. Jirikindeng non ke Jirikindeng an nangle tanglo. Non hadak si bang Chomang atum abang ladak bang kilik nangchepate aphan ladak abang campaign nangklem cheng tanglo. Vothatlangso nanglut tanglo. Non pu Langkaijan dak lang ladak ta kilometer 10 sose ke Karbi Anglong parlo si laso abang adai komatlo. Komatlo ke chokche ke lasi, laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council tongsekot pen alanglitum ahin pen laso abangke paklar serak oi, laso demarcation lapen long ko-an si dak aron re pen kedo ke theklong la Karbi Anglong along list nangkelut hala dak abang ta hem amukha abangke ladak abang tharli serak nangpo. Te nelitum ke ahok tema longle phelang aphan si kachesong pusitame lake la PGR lapen VGR aphan le kachesong vong le ke PGR VGR kachesong vong aphan le kachesong angkangpi Karbi Anglong atok ano longle phelang kesung do-an aphan si kachesong si lasi Karbi Anglong arat atok ano havar 26 arat ta thurpak si chesonglo Karbi Anglong isi atomon nangjaplo si. Non laso apor jasemet ba ladak Langkaijan ahin abang ta nangklem hem katharli abang ta asap nangchengpo ingtonkok. Nangklempo sangkok, nangklempo paplengple, nangklempo pachunche. Lasi halaso abang jasemet pet abang kopi apotsi la-an kapangkre, kopi apotsi la-an kekhanglo. Lasi halaso abangke alanglitum ahin pen ladak Langkaijan ahin pen name, arat ahin laso abangke ning kangsamse si chepaklanglo, nelitum do-an amin ning kangsamse si chepaklanglo. Lasi laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen tongsekot pen ladak abangke hem tame nangpatong serak nangpo lapen dak demarcation nang nangpaklang nangklem serak nangpo. Non abangke Karbi atum ke non abangke aphi ke katlo. Non abangke kat nangkoklo. Kai konatsi kedover ma, konatsi kethak ma, haladak pen cheterek nangkoklo, hadak pen kat nangkoklo. Apotsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum tame laso abangke parsik nangpo lapen jasemet pet dak tebok tere arat atum do-an ta Karbi Anglong arat atum do-an ta laso abang cheroktok si kedo nangpo. Lapen anpar tame dak Langkaijan arat pen si kacheparai pen kachesik pon abangke dak tebok terai ko-ansi lease kipi ma, bondhok paikas ko-ansi kipi ma, lahai kadokave abangke rat atum ahin pen labangke non masi labangke alangtum ingchapponpo lapen laso abang ka-revoke-ji aphan ma, ka-cancel ponji aphan lapen ladak abang isi kangsai kedeng ponji abang la rat aphan rat ahin pen labangke isi kacheroktok abang alangtum kachingki than pado ponji lapen halaso alamrai abang dengponlo si tame laso pen anpar amutpi abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke patir pi serak oi. Klem tangtang pon serak noi, halaso ateng kali pore rat abangke lapusi aning kipung aning kekang abang lapusi adang thepon bompo, hala abang lo jasemet pen abangke. Accha, Karbi Anglong arat homosti 26 laso angbong arat atum sitame aphong aphong la adui ahoi alam ke chedan bomlo. Lapen ke non hejon nangli sitame pulo dak Karbi Anglong along le aphan adang do. Halapu CEM abang pulo Karbi Anglong along le adang ke alam abat dokok pulo. Sila abat dokok pen apotong atum la-an abang mane kachelang pangkre to nangli puji ma mane kopisi mat. Kali abat dokoklo pun hala dokoklo. Abat dokoklo pulo dokok, tame non jasemet pet ke nangkeraipi nangbi tekang non jongsi dak non neli aphrang Sarke-et Bey Arong laso LP school ahem vek si ladak meson ke kilometer 10 aphi dam-etlo pulo tangte. Jongsi 10,334 square kilometer jongsi lapen anpar ta jongsi adang thelang mane me-ong chotlo padonang. Ta non ke longle dokok ma bang aphan pi-et nangji, kejoi ron varet nangji, pek kare bang keche kebi ason nangpacherai re hala ke itum ke lake keman me lapen kethekthe kelele alam ke hala ke. Lasi lahai kaprek prek pate pek pek klem klem pen kopima kenangsot hala abang le klem oi. Development tangho akenangsot ke halahai kenangpo. Tame anpar pi, anpar abang ke jongsi adui ahoi longle phelang jongsi cherai thekthe pulo pulo tangte ilitum ke hala ke kelos ke lake itum kevir ke hala daksi kevir pemeji. Pini ke itum development aphan ke lake pudap hala ke itum ke regular lake lake pusi vangbompo laso ahormu ke. Ta mut pi abang ke longle phelang aphan jongsi cherai thekthe pune kaprek itum klem uta levi. Apotsi laso aphan patirpik sera lapen amut pi abang ke pini non laso abang kachesong apangdang pon along abang ke, non kedamtang apor longle phelang kachesong soluk sodak lagi itum kadokave ta theklonglo, non dak rat atum ke chesik mek-et si kedolo, ansi hejong ta rat ameipi Karbi Anglong along dolo. Lasi halaso rat ameipi pen ajak amukha alam kacheparai pon ateng pensi pini dak Langkai Jan arat alang ladak abang cheparai ponlo. Lapen pini nelitum birta kelong abang ke haladak la laso kachesong tongsokot pen kachesong abang ke pini lethot atumi si ladak Phelangpi along penang anadim abang ke eviction notice pipon pu abangsi halaso abang ke birta long lapen nelitum birta nangle, dak la kaprek prek school along le tangho, soil along le tangho, elong longle eviction notice kipipon pu halaso abang birta long. Lapen anpar abang ta non dak la pu parai lang nang bank mukha ladak abang latum abang chetereklo, ladak la office mukha ladak abang tereklo, lapu Karbi arong si pon-et non abang ke. Lasi lahai konane konane lahai dot, lahai akeklem abang ta kenangsotlo, lahai ta klem nangpo puta lata nelitum ke demand lo, nelitum ke demand ateng lasi klem klemlo. Ning samlo. Tame lapu-an tot kalilang. Nelitum aphan kenai abang kopima kenangsot abang ke departmental land along ko-ansi kedo ma laso abang ke eviction klem nangji, lapen eviction klempo pu alam chak pensi itum ke kangsam ta kangsam, kekroi ta kekroi, lapen itum ke kachesong ta kangton, nane ke man kipilo alanglitum alamthe aphan ta. Lasi laso abang ta porpiklo, tongsokot pen sorkar pen kachingki aphan non anta alanglitum ahin pen nangphapo pu non abang ta, nane abang ke kapangkre asonsi theklong. Lasi halaso abang ke jongsi kali pu tangte labang ke rat atum tame lake chesik mek-et pensi anuttin lake do lake theklonglo. Lasi jongsi apor do baming honghi pun lake Karbi Anglong arat do-an tame itum ke angdi isivet, ingkung isivet, isi angtong isivet si labang ke isi abang chipat do thuro petang pu halaso abangsi rat do-an aphan pachini ponlo, labang choningri ponlo. Athe non punon punon keklem kedam abang ke chesong ta ajoine pen chesong amat klem nangkoklo. Arjaplo klem nangkoklo. Non asimin klemle klemklelo, asimin chesonglelo. Isi hini klemlelo. Non abang ke laso keklem kapachun ban, kapachun ponji halaso angdengpi aphan abang ke ako puthot atum chesong thu nangkok tahai lang mane lasi halaso aphan abang ke rat atum chesik mek-et pen kedo aphansi choningriklo. Halabangso la Volongkom Aji irrigation alongle along abang non puta mane katharle asai mane plenglim kledelang. Halabangso pu than nangtum pen non pisi pu kang. Kali alanglitum abang pu abang ke la non phase 2 abang latum eviction klem lang pusi pu he, la phase 2 second. Birta news along theklonglo. CM kehai abang nilo, stay order dokok pulo. Stay order dokok pu alam abang ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen itum la kachesong vek atum ilitum hadak Arboretum along chingvailo, haladak chingvai ateng abang ke stay order abang ke 339 house abang stay order dokoklo. Baki hini atum abang ke pinap penamat alangtum aphan eviction notice pinoi pulo, laso ateng pensi eviction notice abang pipedetsi alangtum abang lasonsi klemlo. Puvoiphit setame atumi neli news theklonglo, CM kehai kaningje abang, Tuliram Ronghang sir kaningje abang ke je stay order dokok apotsi eviction sedetlo, lapen ke alangtum aphanta affidavit, PIL pa-file lo Guwahati High Court along. Lasi lake eviction sedet ke lake ne kalilo, stay order dokok pulo tangte ke neta eviction sedet lake court along ke patepek un-elo pusi alang kaningje. Puvoiphit setame stay order kedo atum aphan itum ke patong rat noi, eviction noi pulai pu kali. Stay order ke 339 house atum stay order dolo. Baki hini abang ke eviction lap noi. Lapen ke lake PGR lo. Puvoiphit setame Uttar Borbil along ta hala ta VGR along le abang hala eviction noi pusi netum ketoi ke. Ki-un an akam klemlo. Alang stay order ave akam abang klem pusi kipu. Lahelo. Lapen ke hearing abang ke non abang ke avelang setame la February achiklo si hearing do-i pu abangsi High Court advocate pen abang chingki longlo. Lahelo alam abang ke. Lasi CM sir kaningje alam abang ke, la abang ke chokchelo pu abangsi, la abang ke arpu do abang alang un an abang chiklem nangpo, stay order kave atum aphan abang eviction lap noi. Alang kaningje ateng abang lake chokchelo. Lahelo neli pachini nangtum abang ke.